ADM, Social Welfare Department, ICDS and Library, EM lo. President of Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Women Karbi Student Association hem an thondunji, chingching thumdunji, ako school hem chethondunji. Lasi asap keprek kedo chaplo, bang aso kethek pen itum Karbi aso kethek ke. Itum abang ke lapulo je. 4% arts stream ahin pen chepalongdunsi chepa-unlo, Saklanglo. Baisal Bonik. তেখেতে 78% দি তেখেতে arts stream দি নিজৰ Miss Pujim, Diphu Government Boys Higher Secondary School. Neli hem asor aphan chiru nangji, neli hem asor ajoine pensi, so-arlo aso ajoine pensi, neli pini laso level kele mate laso a-stage along neli pini karjap long pulote neli ke so-arlo aphan ke rup nangkokji. Lasi nangtum la WKSA mate Women KSA atum ta lo kacharli chok kali, rong along damsi, pai atum, po atum, bong atum, ik atum, kopisi keklem nang, kedam nangji ma, kosonsi kacharli nangji ma, kosonsi pindeng sumpot kapachat nangji ma pu abang ke nanglitum bidi sore kethan dam pen nangtum kedam abangsi keme, ladak la town angkang mate la methang methang ahem along chethan chot lapu kali, nanglitum kapangdang nangji dopik lang. Je so ilitum Doctor Hongbari Ingtipi Akhaipi, lapen Kerala pen kevang alangli. Aki mane dolo. Ini ta kilu kelom ajati thulang Karbi ke. Jakong kebop lasi toi tribal pulo. Laso angbong non itum angbong along drugs nanglutanglo. Social media punoi lata isi akani ason lo, isi araki lo lata. Mobile ot longle pulote osomar atum do thekthe sang thekthe. Kecharli kesik nangji ahutsi kethek kere nonsi Karbi atum ke kechang chingthur do nangji ahutsi ason ason pen kitikum dokok. Ladak nangkachetongdun pherangke do-an aphan sitame nelitum Women KSA ahin pen aphrangsi choro parpiklo, nanglitum ladak apor ateng pen nangpalidun thek apot. Nelitum pini ladak nanglitum aphan nangchopha pon labangke Women KSA amahang kethek ningkan isi kepleng katalon pon, lasi nelitum kechengsi lang, lasi nelitum kabor-idun ke lahelo, non ephrang kevangjilang sitame nelitum lapuson so-arlo asong atum sitame ansose kepangtang pon thekji aphan sopinso asong ta dolo, alanglitum ta pusi cheklemvet damvetlo, lasi lason nangthaksi nelitum Women KSA asong atum sitame la ansose keklem kedamdun chepangtang ponji aphansi chepare chephaleng ponlo pini ladak. Lapen ladak nelitum kachopha pon alohi atum an sitame kachopha ateng pen dak nangkachetongdunsi chethek pon longlo. Lason angthaksi heloving pen itum kachopha pon Kerala Sasikala ma'am aphan sitame chopha pon ateng pen alangli sitame dak nangchetongdun iklo. Lapen lason angthaksi Morigaon pen alangli Mofida Begum, alangli sitame inut so-arlo asong angbong pen keklem ketheknei abangpi lo, alangli sitame Assam angbong pen ke, lasi alangliphan ta chopha pon ateng pen alangli sitame dak nangchetongdun apot alangliphan ta porpi ateng pen alangli vanglo. Lasi lason angthaksi non ladak kethe keding do la EM sitame Kache Rongpipi ma'am, alangli EM sitame alangli ladak nangdun apot alangliphan sitame chorolo, alangli ladak mesen pen nangchetongdun thek apot alangliphan tame chorolo. Lasi kadokave ladak nelitum kachopha pon ateng ke nelitum bang koi guest pen chehang ponlo, lasi bang koi abong pen bang krepho ke alangtum nangchetongdun iklo. Lalo. Nanglitum asong. Kansi pini an ke kechok lapuson nelitum keklem pon asai ke dolo, nelitum kachethek pon long ateng pulo tangte sitame pini abang nelitum la-an koson la chetok lirpedet amatsi pini abang nelitum chevan ik-edetlo, sitame keklem pon penang an nelitum chethek pon longlo. Kevang jilang apor pini ako prekjak ason kachesong, prekjak kachesik mek dolo ma? Lapen non kevang jilang abang ke lalo, nelitum non prekjak kachesong aphan ke nelitum non chesik chedang bomlo, lapen ke keseng dam ta arong arong sitame non nelitum keseng damji do-olo, non lason angthaksi Boithalangso punon lapen Dokmoka pu sitame non nelitum adet atarik adin hot hot-etlo, lasi hadak sitame nelitum keseng damji aphansi non ta, non sitame nelitum chesik chedang pon bomlo, pensi lapensi lason angthaksi non ephrang kevang jilang sitame nelitum lapuson si ansosi Women KSA kepangtang ponji aphan lapen lo kacharli osomar atum sitame kacharli aboha ave lapusi nelitum la Women KSA ahin pen kacharli aboha keduk kelak det osomar atum aphan, so-arlo atum aphan kacharli aboha men pen bang hem dodunpo, haladak kopine bang cholangrem det mate lason kopine anong pajuno dak lapuson ta nelitum chethek pon long-o, lasi labangso step abang ta non nelitum kevang jilang abang ke un an pen nelitum la lo charli osomar atum aphan sitame mesen asai mate mesen kedo adim nelitum kesik kedang ponji aphansi non tame chesik chedang pon bomlo. Hala ke neli ho kecheng pen masi neli kechengsi president pu arnisi nangcheklangdun do inut Kabin pu. Nanglitum reporter atum chini tahai jibon la Kabin pu inut abai arlosopi abang nangcheklang dam, hala abang ke president neli keklem apor avelo pu amatsi ladet pen ke nelisi president lo ho kecheng pen ta. Lapen president atumsi komane aphan sitame nang ke nangklemdun thekthelo pu nangphan ke neke nang expel pondetpo de pusita laso kipu aphan ke president arai do. Lapen kopine asong amen sitame pini pen ke padodelo, padifang detpo pule puji sita lake president hoi pensi ningje nangji. Lake komane lapu nangkedun pensi arnisi ne nangcheklangdun pen amatsi kopine aning mathaler amatsi WKSA ke pavedetpo pu lake ahok kali lapen ako kroi ta kroikre nelitum male ke, koplo WKSA pavelo pu ilitum kaningje ta kalidet amatsi nelitum abang ke non ta dobomlo, ako non ansosi kangtang aphansi non ta chesik chedang pon bomlo. Lasi dobomlo non ta, kedobom ajoksi non ta minikansi pini talon pon longlo. Nelitum ning karong pen ajoksi non ladak pini nangkachetongdun lo kacharli osomar pen danglok lapen kisman parents atum ta do, lasi lahai atum aphan sitame nelitum pini ari kejoi pedam longle pusi nelitum chesik long, nelitum alangtum aphan panongsi la vo nelitum keronji anuttin aphan nelitum kejoi pen keronji aphansi nelitum pini chesik chedang ponlo. Athe vo ron ponlo pulo tangte lake hem isi sitame ethan thanvet sitame cholong rappetji. Pini tangka paisa ko pini hormu lon rondun pulo tangte lake hem leledet lason ta nelitum thek pon long ba arju pon long. Lasi non nelitum abang ke la vo sitame la hem kachedamlo pulo tangte dak pini nangkachetongdun abangpi abangphu atum aphan an ke nelitum vo kerondunji aphansi non chesik chedang ponlo.